हरे कृष्ण। ॐ शुक्लां भरधरं विष्णुं शशिवर्णं चतुर्भुजं प्रसन्नवदनं ध्यायेत् सर्वविघ्नोपशान्तये। व्यासं वसिष्ठनप्तारं शक्तेर्भोक्तमकल्मषं पराशरात्मजं वन्दे शुकतातं तपोनिधिं। व्यासाय विष्णुरूपाय व्यासरूपाय विष्णवे नमो वै ब्रह्मनिधये वासिष्ठाय नमो नमः। अविकाराय शुद्धाय नित्याय परमात्मने सदैकरूपरूपाय विष्णवे सर्वजिष्णवे यस्य स्मरणमात्रेण जन्मसंसारबन्धनात् विमुच्यते। नमस्तस्मै विष्णवे प्रभविष्णवे। ॐ नमो विष्णवे प्रभविष्णवे। श्रीवैष्णवाय उवाच। श्रुत्वा धर्मानशेषेण पावनानि स शर्वशः युधिष्ठिरः शान्तनवं पुनरेवाभ्यभाषत। युधिष्ठिर उवाच किमेकं दैवतं लोके किं वाप्येकं परायणं स्तुवन्तः कं कमर्चन्त प्राप्नुयुर्माणवा शुभं को धर्मः सर्वधर्माणां भवतः परमो मतः किं जपन्मुच्यते जन्तुर्जन्म संसारबन्धनात्। श्रीभीष्मर उवाच जगत्प्रभुं देवदेवम् अनन्तं पुरुषोत्तमं स्तुवन्नाम सहस्रेण पुरुषः सततोदितः तमेव चार्चयन् नित्यं भक्त्या पुरुषमव्ययम् ध्यायन् स्तुवन् नमस्यंश यजमानस्तमेव च अनादिनिधनं विष्णुं सर्वलोकमहेश्वरं लोकाध्यक्षं स्तुवन् नित्यं सर्वदुःखादिको भवेत् ब्रह्मण्यं सर्वधर्मज्ञं लोकानां कीर्तिवर्धनम् लोकनाथं महद्भूतं सर्वभूतभवोद्भवम् एष मे सर्वधर्माणां धर्मोऽधिकतमो मतः यद्भक्त्या पुण्डरीकाक्षं स्तवेरच्चैन्नरः सदा परमं यो महत्तेज परमं यो महत्तपः परमं यो महद्ब्रह्म परमं यः परायणम् पवित्राणां पवित्रं यो मङ्गलानां च मङ्गलम् दैवतं दैवतानां च भूतानां यो ययः पिता यतः सर्वाणि भूतानि भवन्त्यादियुगागमे यस्मिंश्च प्रलयन् यान्ति पुनरेव युगक्षये तस्य लोकप्रधानस्य जगन्नाथस्य भूपते विष्णोर्नाम सहस्रं ने शृणु पापभयापहम् यानि नामानि गौम्नानि विख्यातानि महात्मनः ऋषिभिः परिगीतानि तानि वक्ष्यामि भूतये विशिर्नाम्नां सहस्रस्य वेदव्यासो महामुनिः छन्दोनुस्तुप् तथा देवो भगवान् देवकीसुतः अमृतां शुद्भवो बीजं शक्तिर्देवकीनन्दनः त्रिसामाहृदयं तस्य शान्त्यर्थे विनियुज्यते विष्णुं जिष्णुं महाविष्णुं प्रभविष्णुं महेश्वरम् अनेकरूपदैत्यान्तं नमामि पुरुषोत्तमम् अस्य श्रीविष्णोर्दिव्यसहस्रनाम स्तोत्रमहामन्त्रस्य श्रीवेदव्यासो भगवान् ऋषिः अनुस्तुप्छन्दः श्रीमहाविष्णुः परमात्मा श्रीमन्नारायणो देवता अमृतांशुद्भवो भानुरिति बीजं देवकी नन्दन षष्ठेति शक्तिः उद्भवः क्षोभनो देव इति परमो मन्त्रः शङ्खभृन्नन्दकी चक्रीति कीलकम् श्राङ्गधन्वागधाधर यत्रस्तं रथाङ्गपाणिरक्षोभयति नेत्रं त्रिसामासामगस्सामेति कवचम् आनन्दं परब्रह्मेति योनिः ऋतुसुदर्शनकालयति दिग्बन्धः श्रीविश्वरूप इति ध्यानं श्रीमहाविष्णुप्रीत्यर्थे सहस्रनाम जपे विनियोगः ध्यानं क्षीरोधन्वत्प्रदेशे शुचिमनिविलसत्सैकते मुक्तिकानां मालाक्लिप्तासनस्थस्फटिकमणिनिभैर्मुक्तिकैमण्डिताङ्गः शुभ्रैरप्रेरतप्रयुपरिविरचितै मुक्तपीयूषवर्षैः आनन्दीन पुनीयाधरिनलिलगधा शङ्खपाणिर्मुकुन्दः बुह्पादौ यस्य नाभिर्व्यदसुरनिलश्चन्द्रसूर्योच्चनेत्रे कर्णावासासिरोध्यो मुखमपि दहनो यस्य वास्तेयमब्धिः अन्तस्थं
व्याप्तं यस्य विश्वं सुरनरखगो भोगिगन्धर्वदैत्यैः चित्रं रं यते तं त्रिभुवनवपुषं विष्णुमीशं नमामि। ॐ नमो भगवते वासुदेवाय। शान्ताकारं भुजगशयनं पद्मनाभं सुरेशं विश्वाधारं गगनसदृशं मेघवर्णं शुभाङ्गम्। लक्ष्मीकान्तं कमलनयनं योगिहृद्यानगम्यं वन्दे विष्णुं भवभयहरं सर्वलोकैकनाथं मेघश्यामं पीठकौसेयवासं श्रीवत्साङ्गं कौस्तुभोद्भासिताङ्गं पुण्योपेटुं पुण्डरीकायताक्षं विष्णुं वन्दे सर्वलोकैकनाथम् नमः समस्तभूतानामादिभूताय भूभृते अनेकरूपरूपाय विष्णवे प्रभविष्णवे शशङ्खचक्रं शकिरीतकुण्डलं सपीतवस्त्रं सरसीरुहेक्षणं सहारवक्षस्थलस्थोऽपि कौस्तुभं नमामि विष्णुं शिरसा चतुर्भुजं छायायां पारिजातस्य हेमसिंहासनोपरि आसीनमम्भुतश्याममायताक्षमलङ्कृतं चन्द्राननं चतुर्बाहुं श्रीवत्साङ्कितवक्षसं रुक्मिणी सत्यभामाख्यां सहितं कृष्णमाश्रये। ॐ विश्वं विष्णोर्वशत्कारो भूतभव्यभवत्प्रभुः भूतकृद्भूतभृद्भावो भूतात्मा भूतभावनः भूतात्मा परमात्मा च मुक्तानां परमागतिः अव्ययः साक्षी क्षेत्रज्ञो शैर्येव च योगो योगविदां नेता प्रधानपुरुषेश्वरः नारसिंहवपु श्रीमान् केशवः पुरुषोत्तमः सर्वस्यवस्थानुर्भूताधिर्निधिरव्ययः संभवो भावनो भर्ता प्रथम प्रपुरीश्वरः स्वयंभू शम्भुरादित्य पुष्कराक्षो महास्वनः अनाधिनिधनो धाता विधाता धातुरुत्तमः अप्रमेयो ऋषिकेश पद्मनाभो मरप्रभुः विश्वकर्मा मनुस्त्वष्टा स्थविष्ठस्तविरो ध्रुवः अग्राय शाश्वतकृष्णो लोहिताक्षप्रदत्तनः प्रभूतस्तिककुत्थाम पवित्रं मङ्गलं परम् ईशान प्राणत प्राणो ज्येष्ठ श्रेष्ठ प्रजापतिः हिरण्यगर्भो भूगर्भो माधवो मधुसूदनः ईश्वरो विक्रमी धन्वी मेधावी विक्रमक्रमः अनुत्तमो दुरादर्श कृतज्ञ कृतिरात्मवान् सुरेश शरणं शर्म विश्वरेता प्रजाभवः आह संवत्सरो व्याल प्रत्यय सर्वदर्शनः अजः सर्वेश्वर सिद्ध सिद्धिः सर्वाद्युरच्युतः वृषा कपिरमेयात्मा सर्वयोगविनिश्रुतः वसुर्वसुमनः सत्यः समात्मा संविदः समघ अमोघ पुण्डरीकाक्षो वृषकर्मा वृषाकृतिः रुद्रो बहुशिरा बभ्रुर्विश्वयोनिषुचिश्रवाः अमृतः शाश्वतस्थाणुर्वरारोहो महत्तपाः सर्वगः सर्वविद्भानुर्विश्वक्षेणो जनार्दनः वेदो वेदविदव्यङ्गो वेदाङ्गो वेदवित्कविः लोकाध्यक्षः सुराध्यक्षो धर्माध्यक्षकृताकृतः चतुरात्मा चतुर्व्यूहश्चतुर्धंशश्चतुर्भुजः भ्राजिष्णुर्भोजनं भोक्ता सहिष्णुर्जगताजितः अनघो विजयोजेता विश्वयोनिर्पुनर्वसुः उपेन्द्रो वामनप्रांशुरमोघः सुचिरूजितः अतीन्द्रः सङ्ग्रहः सर्गो धृतात्मा नियमो यमः वैद्यो वैद्यः सदा योगी वीरः माधवो मधुः अतीन्द्रियो महामायो महोत्साहो महाबलः महाबुद्धिर्महावीर्यो महाशक्तिर्महाद्युतिः अनिर्देश्यवपु श्रीमान् मे आत्मा महाधृतत् महेश्वासो महीभर्ता श्रीनिवासः सताङ्गतिः अनिरुद्धः सुरानन्दो गोविन्दो गोविदाम्पतिः मरीचिद्दमनोहंसः सुपर्णो भुजगोत्तमः हिरण्यनाभः सुतपा पद्मनाभ प्रजापतिः अमृत्युः सर्वदिक्सिंह सन्दाता सन्धिमान् स्थिरः अजो दुर्मशनस्तास्ता विशुरात्मा सुरारिः गुरुर्गुरुतमो धाम सत्यः सत्यपराक्रमः निमिषो निमिषस्रग्भिः वाचस्पटिरुरारथीः अग्रणी ग्रामणी श्रीमान् न्यायो नेता समीरणः सहस्रमूर्धा विश्वात्मा सहस्राक्षः सहस्रपात् आवर्तनो निवृत्तात्मा संवृतः संभ्रमर्थनः आह संवर्तको वह्निनलिलोधरनीधरः सुप्रसाद प्रसन्नात्मा विश्वदित् विश्वभुक् विभुः सत्कर्ता सत्कुतः साधुर्जह्नुर्नारायणो नरः असंख्येयो प्रमेयात्मा विशिष्ट शिष्टकृच्छिचिः सिद्धार्थ सिद्ध संकल्प सिद्धित सिद्धि साधनः वृषाही वृषभो विष्णुर्वृषपर्वा विशोधरः वर्तनो वर्तमानश्च विविक्तः श्रुतिसागरः
सुभुजो दुर्धरो वाग्मी महेन्द्रो वसुतो वसुः नैकरूपो बृहद्रूप शिपिविष्टप्रकाशनः ओजस्तेजोद्युतिरः प्रकाशात्मा प्रतापनः बुद्धस्पष्टाक्षरो मन्त्रश्चन्द्रांशुर्भास्करद्युतिः अमृतांशुद्भवो भानुशशबिन्दुः सुरेश्वरः औषधं जगजस्येतु सत्यधर्मपराक्रमः भूतभव्यभवन्नाथ पवनपावनो नलः कामः कामकृत्कान्तः कामकामप्रदप्रभुः युगादिकृत्युदावर्तो नैकमायो महाशनः अदृश्यो व्यक्तरूपश्च सहस्रजितनन्तजित् इष्ठो विशिष्टः शिष्ठेश्च शिखण्डी नरुषो वृषः क्रोधः क्रोधकृत्कर्ता विश्वबाहुर्महीधरः अच्युतप्रथितप्राणदो वासवानुजः अपां निधिरधिष्ठानमप्रमत्र प्रतिष्ठितः स्कन्दस्कन्दधरो दुर्यो वरदो वायुवाहनः वासुदेवो बृहद्भानुरादिदेवः पुरन्दरः अशोकस्थारनस्थारः शूरः शौर्यजनेश्वरः अनुकूलश्रतावर्त पद्मे पद्मनिवेक्षणः पद्मनाभोरविन्दाक्ष पद्मगर्भशरीरभृत् महद्भिरुद्धो वृत्तात्मा महक्षोगरुडध्वजः अतुलशरभो भीमः समयज्ञो हविर्हरिः सर्वलक्षणलक्षण्यो लक्ष्मीवान् समितिञ्जयः विक्षरो रोहितो मार्गो हेतुर्दामोदरः सहः महीधरो महाभागो वेगवानमिताशनः उद्भवः क्षोभनो देव श्रीकर्पः परमेश्वरः करणं कारणं कर्ता विकर्ता गहनो गुहः व्यवसायो व्यवस्थान संस्थानस्थानदो ध्रुवः परदिः परमस्पष्टः सुष्ठः पुष्टः सुवेक्षणः रामो विरजो मार्गो नेयो नयोनयः वीरः शक्तिमतां श्रेष्ठो धर्मो धर्मविदुत्तमः वैकुण्ठः पुरुष प्राणद प्रणवपृतुः हिरण्यगर्भशत्रुघ्नो व्याप्तो वायुर्दोक्षजः ऋतुसुदर्शनकाल परमेष्टि परिग्रहः उग्रसंवत्सरो दक्षो विश्रामो विश्वदक्षिणः विस्तारस्थावनस्थानो प्रमाणं बीजमव्ययम् अर्थोऽनर्थो महाकोशो महाभोगो महाधनः अनिर्विन्नस्तविष्टो भूर्धर्मयूपो महामकः नक्षत्रनेमि नक्षत्री क्षामक् समीहनः यज्ञयुज्यो महीजष्टु क्रतु सत्रं सताङ्गतिः सर्वदर्शी निवृत्तात्मा सर्वज्ञो ज्ञानमुत्तमम् सुव्रतः सुमुखसूक्ष्मः सुघोषः सुगतः सुहृद् मनोहरो जितक्रोधो वीरभाभुर्विधारणः स्वापनस्ववशो व्यापी नैकात्मानैककर्मकृत् वत्सलो वत्सी रत्नगर्भो धनेश्वरः धर्मभृद्धर्मकृत् धर्मी सदसक्षरमक्षरम् अविज्ञाता सहस्रांशुर्विधाता कृतलक्षणः गभस्तिनेमिषत्वस्तः सिंहो भूतमहेश्वरः आदिदेवो महादेवो देवेशो देवभृत्कुरुः उत्तरो गोपतिर्गोप्ता ज्ञानगम्य पुरातनः शरीरभूतभृत्पोक्ता कपीन्द्रो भूरि दक्षिणः सोमपोमृतपः सोम पुरुजित्पुरुषत्तमः विनयो जय सत्यसन्धो धाशार्ह सात्वतां पतिः जीवो विनियता साक्षी मुकुन्दो मितविक्रमः अम्बो निधिररन्तात्मा महोदधिशयोऽन्तकः अजो महार्ह स्वाधाव्योजिता मित्रप्रमोदनः आनन्दो नन्दनो नन्द सत्यधर्मा त्रिविक्रमः महर्षिर्कपिलाचार्य कृतज्ञो मेदिनीपतिः त्रिपदस्थितसाध्यक्षं महाशृङ्गकृतान्तकृत महावराहो गोविन्द सुषेण कनकाङ्गदी गुह्यो गभीरो गहनो गुप्तश्चक्रकथाधरः वेदास्वाङ्गोजितः कृष्णो धृतः सङ्कर्षणोच्युतः वरुणो वारुणो वृक्षपुष्कराक्षो महामनाः भगवानन्दी वनमाली हलायुतः आदित्यो ज्योतिरादित्य सहिष्णुर्गतिसत्तमः सुधन्वाखण्ड परशुद्धारुणो द्रविणप्रदः दिवस्पृक् सर्वदिग्व्यासो वाचस्पतिरयो निजः दृसामासामगस्साम निर्वाणं भेषजं विशक् सन्न्यासकृच्छमश्चान्तो निष्ठा शान्तिपरायणम् शुभाङ्गशान्तिदशष्ठा कुमुदकुवलेशयः गोहितो गोपतिर्गोप्ता वृषभाक्षो वृषप्रियः अनिवर्ती निवृत्तात्मा संसेक्षाक्षेमकृच्छिवः श्रीवत्सवक्षा श्रीवास श्रीपति श्रीमताम्बरः श्रीधर श्रीश श्रीनिवास श्रीनिधिल श्रीविभावनः श्रीधर श्रीकर श्रेय श्रीमान् लोकत्रयाश्रयः स्वक्ष स्वङ्कशतानन्दो नन्दिर्ज्योतिर्गणेश्वरः विजितात्मा विधेयात्मा सत्यतिश्चिन्न संशयः उदीर्न सर्वतिश्चक्षुरनीश शाश्वतस्थिरः भूषयो भूषणो भूतिर्विशोकशोकनाशनः अर्चिष्मानर्चितकुम्भो विशुद्धात्मा विशोधनः अनिरुद्धो प्रतितर प्रद्युम्नो मितविक्रमः
कालनेमिनिः वीरः शौरिः शूरजनेश्वरः त्रिलोकात्मा त्रिलोकेश केशव केशिः हरिः कामदेव कामपालः कामी कान्तकृतागमः अनिर्देश्यवपुर्विष्णुर्वीरो नन्तो धनञ्जयः ब्रह्मण्यो ब्रह्मकृत् ब्रह्मा ब्रह्म ब्रह्मविवर्धनः ब्रह्मविद् ब्राह्मणो ब्रह्मी ब्रह्मज्ञो ब्राह्मणप्रियः महाक्रमो महाकर्मा महातेजा महोरगः महाकृतुर्महायज्वा महायज्ञो महाहविः स्तव्यस्तव प्रियस्तोत्रं स्तुतिस्तोत्रारणप्रियः पूर्णपूर्णयिता पुण्यपुण्यकीर्तिरणामयः मनोजवस्थितगरो वसुरेता वसुप्रदः वसुप्रदो वासुदेवो वसुर्वसुमना हविः सद्गति सत्कुति सप्ता सद्बुद्धि सप्तरायणः शूरसेनो यदुश्रेष्ठ सन्निवासः सुयामुनः भूतावासो वासुदेवः सर्वासुनिलयो नलः दर्पः दर्पदो दुर्तो धूर्तरोधापरार्चितः विश्वमूर्तिर्महामूर्तिर्दीप्तमूर्तिरमूर्तिमान् अनेकमूर्तिरव्यक्त शतमूर्ति शताननः एकोनैकसवक्कं किं यत् यत् पदमनुत्तमम् लोकबन्धुर्लोकनाथो माधवो भक्तवत्सलः सुवर्णवर्णो हेमाङ्गो वराङ्गश्चङ्गनाङ्गदी वीरः विषमशून्यो कृताशीरजलश्चलः अमानीमानदो मान्यो लोकस्वामी त्रिलोककृत् सुमेधा मेधचोदन्यः सत्यमेधाधराधरः तेजो वृषोद्युतिरः सर्वषष्ठभुताम्बरः प्रग्रहो निग्रहो व्यग्रो नैकशृङ्गो गदाग्रजः चतुर्मूर्तिश्चतुर्बाहुश्चतुर्व्यूहश्चतुर्गतिः चतुरात्मा चतुर्भावश्चतुर्वेदविदेकपात् समावर्तो निवृत्तात्मा दुर्जयो दुरतिक्रमः दुर्लभो दुर्गमो दुर्गो दुरावासो दुरारिहा शुभांगो लोकसारङ्गस्तुतन्तुस्तन्तुवर्तनः इन्द्रकर्मा महाकर्मा कृतकर्मा कृतागमः उद्भवः सुन्दरः सुन्दो रत्ननाभः सुलोचनः अर्को वाजसन शृङ्गी जयन्तः सर्वविजयी सुवर्णबिन्दुरक्षोभः सर्वभागीश्वरेश्वरः महाहृदो महाघर्तो महाभूतो महानिधिः कुमुदकुण्डरकुण्डप्रजन्यपावनो निलः अमृतांशोऽमृतवपुः सर्वज्ञः सर्वतोमुखः सुलभसुव्रतसिद्धः शत्रुजिच्छत्रुतापनः यक्रोधो दुम्बरो स्वास्तच्चाणूरान्दनिषूदनः सहस्राक्षी सप्तजिह्व सप्तैदा सप्तवाहनः अमूर्तिरनघोचिन्त्यो भयकृद्भयनाशनः अनुबृहत्तु शस्तूलो गुणबुन्नुकुनो महान् अधृतस्वधृतस्वास्तक्राग्वंशो वंशवर्धनः भारभृत्कथितो योगी योगीश सर्वकामदः आश्रमशमनः क्षामः सुपर्णो वायुवाहनः धनुर्धरो धनुर्वेदो दण्डो दमयितादमः अपराजितः सर्वसहो नियन्ता नियमो यमः सत्त्ववान् सात्विका सत्य सत्य धर्मपरायणः अभिप्राय प्रियाहोर्ह प्रियकृत्प्रीतिवर्धनः विहाय सगतिर्ज्योति सुरुचित्तभुविक् विभुः रविर्विरोचन सूर्य सविता रविलोचनः अनन्तहुत भुक्तोक्ता सुखदो नैकतोऽग्रजः अनिर्विण्णः सदामर्षि लोकाधिष्ठानमत्कुतः सनात् सनातनतमः कपिलः कपिरव्ययः स्वस्ति स्वस्ति कुत्स्वस्ति स्वस्ति बुक् स्वस्ति दक्षिणः अरोधः कुण्डली चक्री विक्रम योजित शासनः शब्दादिघ शब्दसः शिशिरः शर्वरीकरः अक्रूरप्येषलो दक्षो दक्षिणः क्षमिनाम्बरः विद्वत्तमो वीतभय पुण्यश्रवणकीर्तनः उत्तारणो दुष्कृतिः पुण्यो दुःस्वप्ननाशनः वीरः रक्षणः सन्तो जीवनपर्यवस्थितः अनन्तरूपोऽनन्तश्रीजितमन्युर्भयापहः चतुरशो गभीरात्मा विदिशो व्यादिशो दिशः अनादिभूतभुवो लक्ष्मी सुवीरो रुचिराङ्गदः जननो जनजन्मादि भीमो भीमपराक्रमः आधारनिलयो धाता पुष्पहास प्रजागरः ऊर्ध्वगः सप्तताचार प्राणद प्रणव प्रणः प्रमाणं प्राणनिलय प्राणभृत् प्राणजीवनः तत्त्वं तत्त्ववितेकात्मा जन्म मृत्युजराधिकः भूर्भुवः स्वस्तरुस्तार सविता प्रपितामहः यज्ञो यज्ञपतिर्यज्वा यज्ञाङ्गो यज्ञवाहनः यज्ञभृत्यज्ञकृत्यग्नि यज्ञभृत्यज्ञसाधनः यज्ञान्तकृत्यज्ञकुह्यमन्नमन्नादेव च आत्मयोनि स्वयं जातो वैखानः सामगायनः देवकीनन्दनः षष्ठा शिटीशपापनाशनः शङ्खभृन्नन्दकी चक्री श्राङ्गदन्वागधाधरः रथाङ्गपाणिरक्षोभः सर्वप्रहरणायुधः सर्वप्रहरणायुध ॐ नम इति वनमाली गदी शङ्खी शङ्खी चक्री च नन्दकी
श्रीमान् नारायणो विष्णुर्वासुदेवो विरक्षतु वनमाली घदी शंखी चक्री च नंदकी श्रीमान् नारायणो विष्णुवासुदेवो विरक्षतु वनमाली घदी शंखी चक्री च नंदकी श्रीमान् नारायणो विष्णुवासुदेवो विरक्षतु श्रीवासुदेवो विरक्षतु ओम नमः इतीदं कीर्तनीयस्य केशवस्य महात्मनः नाम्नां सहस्रं दिव्यानाम् अशिक्षेण प्रकीर्तितम् यैदं शृणुयान् नित्यं यश्चापि परिकीर्तयेत् नाशुभं प्राप्नुयात् किञ्चित् सोमुत्रेह च मानवः वेदान्तको ब्राह्मणस्य क्षत्रियो विजयी भवेत् वैश्यो धनसमुद्रस्य शूद्रः सुखमवाप्नुयात् धर्मार्थी प्राप्नुयात् धर्ममर्थार्थी चार्थमाप्नुयात् कामानवाप्नुयात् कामी प्रजार्थी चाप्नुयात् प्रजाम् भक्तिमान्य सतोत्ताय स्तुतिः सत्कतमानसः सहस्रं वासुदेवस्य नाम्नामेकत् प्रकीर्तयेत् यश प्राप्नोति विपुलं याति प्राधान्यमेव च अचलां श्रियमाप्नोति श्रेयः प्राप्नोतुनुत्तमम् न भयं क्वचिदाप्नोति वीर्यं तेजश्च विन्दति भवत्यरोगो द्युतिमान् फलरूपगुणान्वितः रोगार्तो मुच्यते रोगात् बद्धो मुच्येत बन्धनात् भयान्मुच्येत भीतस्तु मुच्येत आपन्न आपदः दुर्गाण्यतिरत्याशु पुरुष पुरुषोत्तमम् स्तुवन्नाम सहस्रेण नित्यं भक्तिसमन्वितः वासुदेवाश्रयो मर्त्यो वासुदेवपरायणः सर्वपापविशुद्धात्मा याति ब्रह्म सनातनम् न वासुदेव भक्तानाम् अशुभं विद्यते क्वचित् जन्म मृत्यु च व्याधि भयं नैव उपजायते इमं स्तवमधीयान श्रद्धा भक्ति समन्वितः युज्येतात्मसुखं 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 शान्ति श्रीधति स्मृतिकीर्तिभिः न क्रोधो न च मात्सर्यं न लोभो न शुभामतिः भवन्ति कृतपुण्यानां भक्तानां पुरुषोत्तमे द्यौसजन्धार्कनक्षत्राखं दिशो भूर्महोदतिः वासुदेवस्य वीर्येण वृदतानि महात्मनः ससुरासुरगन्धर्वं सयक्षोरगराक्षसम् जगद्वशे वर्तते तं कृष्णस्य सचरराचरम् इन्द्रियाणि मनोबुद्धिर्सत्त्वं तेजो बलं द्युतिः वासुदेवात्मकान्याहुः क्षेत्रं क्षेत्रज्ञ एव च सर्वागमानामाचार प्रतिमं परिकल्पते आचार प्रभवो धर्मो धर्मस्य प्रपुरच्युतः ऋषयः पितरो देवा महाभूतानि धातवः जङ्गमा जङ्गमं चेदं जगन्नारायणोद्भवम् योगो ज्ञानं तथा साङ्ख्यं विद्या शिल्पादिकर्म च वेदाश्राष्टानि विज्ञान एतत् सर्वं जनार्दनात् एको विष्णुर्महद्भूतं पृथक् भूताननेकवशः त्रिलोकान् व्यापभुक्तात्मा भुक्ते विश्वभुवव्ययः इमं स्तवं भगवतोर्विष्णोर्व्यासेन कीर्तितम् पतेते चेत् पुरुषश्रेय प्राप्तुं सुखानि च विश्वेश्वरमजं देवं जगतप्रभुमव्ययम् भजन्ति ये पुष्कराक्षं न ते यान्ति पराभवम् न ते यान्ति पराभवम् ॐ नमः इति अर्जुन उवाच पद्मपत्रविशालाक्ष पद्मनाभसुरोत्तमा भक्तानामनुरक्तानां त्रात्रा भवजनार्दन श्रीभगवानुवाच यो मां नाम सहस्रेण स्तोतुमिच्छति पाण्डव सोऽहमेकेन श्लोकेन स्तुत एव न संशयः स्तुत एव न संशयो ॐ नमः इति श्रीव्यास उवाच वासनात् वासुदेवस्य वासितं भुवनत्रयम् सर्वभूतनिवासोऽसि वासुदेव नमोऽस्तु ते श्रीवासुदेव नमोऽस्तु ते ॐ नमः इति पार्वत्युवाच केनोपायेन लघुना विष्णोर्नाम सहस्रकं पद्यते पण्डितैः नित्यं श्रोतुमिच्छाम्यहं प्रभो श्रीश्वर उवाच श्रीराम राम रामेति रमे रामे मनोरमे सहस्रनाम तत्तुल्यं राम नाम वरानने श्रीराम राम रामेति रमे रामे मनोरमे सहस्रनाम तत्तुल्यं राम नाम वरानने श्रीराम राम रामेति रमे रामे मनोरमे सहस्रनाम तत्तुल्यं राम नाम वरानने श्रीराम नाम वराननो
यते ब्रह्मोवाच नमोऽस्तुवन्ताय सहस्रमूर्तये सहस्रपादाक्षशिरोरुबाहवे सहस्रनाम्ने पुरुषाय शाश्वते सहस्रकोटियुगधारिणे नमः सहस्रकोटियुगधारिणे नमो नमः यते सञ्जय उवाच यत्र योगेश्वर कृष्णो यत्र पार्थो धनुर्धरः तत्र श्रीविजयो भूते ध्रुवा नीतिर्मतिर्मम श्रीभगवानुवाच अनन्याश्चिन्तयन्तो मां ये जनाः पर्युपासते तेषां नित्याभियुक्तानां योगक्षेमं वहाम्यहम् परित्राणाय साधूनां विनाशाय च दुष्कृतां धर्मसंस्थापनार्थाय सम्भवामि युगे युगे अर्थाविषण्णाः स्थितिलाश्च भूता घोरेषु च व्याशु च वर्तमानाः संकीर्तनारायण शब्दमात्रं विमुक्तदुःखाः सुखिनो भवन्तु कायेन वाचा मनसेन्द्रियैर्वा बुद्ध्यात्मना वा प्रकृते स्वभावात् करोमि यत् सकलं परस्मै नारायणायेति समर्पयामि सर्वं श्रीकृष्णार्पणमस्तु Jai. Vishnu Sahasranam ki jai. Jai. Radhika ki jai. Well done. Thank you. Would you like to share your screen? Yeah, sure. Interesting. This last Dhyana shloka, which is on your screen, is very, very interesting. I haven't heard it before. Yadakshara para. It's not there before? No, not in my version. So this website has added some. This is not definitely not part of the Vishnu Sahasranama, but it's just a closing sort of a thing. So the last line, if you notice, Om Tat Sat Sarvam Shri Krishna Arpanamastu. Oh yes. Yes. Om Tat Sat is final word. That's this, Krishna actually talks about Om Tat Sat in the Bhagavad Gita, chapter 17. So very interesting. Yes. Good. Okay, so I'm happy to share my screen. Thank you. We have to chant or follow the meanings from verses 65 to 72 this week. We're doing 8 verses every Ekadashi. And each of the verses, we go through every word, every name of the Lord and what the story or the meaning of that name is. So, Shridhar Shrisha Srinivasa Srinidhi Shri Vibhavanaha Shridhara Shrikara Shreya Shriman Lokatrayashreyaha. Beautiful, beautiful verse because it's all about Radharani or Goddess Lakshmi, who's his consort. Brilliant. Shri refers to Goddess Lakshmi. And wherever there is Mahavishnu, there is Mahalakshmi who's by his side serving him, giving him all his strength. So would anybody like to repeat, please? You try. Shrida Shrisa Srinivasa Srinidhi Shrivibhavanaha Shridharaha Shrikaraha Shreya Shriman Lokatraya Shrayaha. Thank you. Hare Krishna, everyone. Hare Krishna, Guruji, Mataji. Hare Krishna, Mataji. Hare Krishna, Radhe Krishna, Radhaji, sorry. Sridhah, Srishah, Srinivasah, Srinidhi, Srivibhavanah, Sridhara, Shrikara, Shreyah, Srimana, Lokatrayakshayah. Hare Krishna. Beautiful. Thank you, Mataji. Would anybody else like to give it a go? Shridhar, one who bestows prosperity on devotees. Shrishah, one who is Lord of the goddess Shri. Srinivasah,
Shri here denotes men with Shri, that is virtue and power. He who dwells in such men is Srinivasa. Mm. Srinidhi, one who is the seat of all Shri, that is virtues and powers. Mm. Shri Vibhavanaha, one who grants every form of prosperity and virtue according to their karma. Mm. Shri Daraha, one who bears on his chest Shri, who is the mother of all. Shri Karaha, one who makes devotees, those who praise, think about him and worship him, into virtuous and powerful beings. Mm. He is the doer of all. Shri Karaha. Shreyaha. Shreyas means the attainment of what is undecaying, good and happiness. Such a state is the nature of the Lord. Shriman, one in whom there are all forms of Shri, that is power, virtue, beauty, etc. There are 6 opulences of the Lord which exist all at once in him, which include, correct me if I'm wrong, Prabhuji, fame, beauty, knowledge, prosperity, detachment, and I suppose Vairagya, or what is the last one? Yeah, Vairagya is there. You already did it. Detachment. Oh, So, that's detachment, yes. yeah. Fame, wealth. Or knowledge. strength. Strength, yeah. Good. Lokatrayashayaha, one who is the support of all the 3 worlds. Beautiful, yes. Verse 6 to 6. Swakshah swangashatanando nandir jyotirganeshwaraha vijitatma vidheyatma satkirtischinna samshayaha. Okay. Swaksaha Swangaha Satanando Nandi Jyotir Ganeshwaraha Vichitatma Vidyatma Shakti. Yeah, okay, let's do that one. Shakti Tihi China Samsayaha. Thank you. Yogini Mataji. Hare Krishna. स्वक्षः स्वङ्गः शान्तानन्दो नन्दिर्ज्योति गणेश्वरः विजयात्मा विधेयात्मा सत्कीर्तिश्चिच्छन्न संशयः. Thank you, Mataji. Swakshaksaha, one whose akshas, eyes, are handsome like lotus flowers. Swakshaha. Swangaha, one whose limbs are beautiful. Satanandaha, one who is a non-dual or is of the nature of supreme bliss. Nandihi, one who is of the nature of supreme bliss. Jyotir Ganeshwaraha, one who is the Lord of the stars, that is Jyotirgana. Vijitatma, one who has conquered the Atma, that is the mind. Vidheyatma, one whose form or nature cannot be determined as only this, just one thing. Satkirtihi, one whose fame is of the nature of truth. Chinna samshayaha, one who has no doubts, as everything is clear to him like a fruit in the palm. Udhirna sarvatistakchur anisha shashvata sthiraha bhushayo bhushano bhutir vishoka shokanashanaha. Udhina Sarvataha Shakshu Anisha Sashvata Stiraha Bhushayaha Bhushanaha Bhuti Vishokaha Shokanasanaha. उर्दीणः सर्वतः स्वसुरनिशः शाश्वतस्थिरः भूषयो भूषणो भूतिशोकः शोकनाशनः. हरे कृष्ण. Thank you, Mataji.
Udirnaha, one who is superior to all beings. Sarvatah Chakshuhu, one who, being of the nature of pure consciousness, can see everything in all directions. Anishaha, one who cannot have anyone to lord over him. Mm. Saswata Stiraha, one who, though eternal, is also unchanging. Mm. He's always there, he's permanent and he's unchanging. Hmm. Bhushayaha, one who, while seeking the means to cross over to Lanka, had to sleep on the ground of the sea beach. Mm. Interesting. Mm. Bhushanaha, one who adorned the earth by manifesting as various incarnations. Bhutihi, one who is the abode of the essence or the essence of everything, or is the source of all glorious manifestations. Vishokaha, one who, being of the nature of bliss, is free from all sorrow. Sokanashanaha, one who effaces the sorrows of devotees even by mere remembrance. Okay. Mm. The next was Archishmanarchita Kumbho Vishuddhatma Vishodhanaha Aniruddho Pratithara Pradyumno Mita Vikramaha. Achishman Achita Kumbha Vishudatma Atman Atma Vishodanaha Aniruddha Aprati Rataha Pradyumnaha Amita Vikramaha. Hare Krishna, Radhika, did we miss one slok? Udarna sarvataksuranisha sasvantas. We read this, Mataji. Yeah, just Sorry. Yes, Sorry, sorry. Mataji. We just read this. Yeah. Oh, sorry. Okay. Hare Krishna. Bhushaya Bhushana Bhuti Virva Shoka Shokanash Shoka. Mataji, we're reading verse 68. Archita. Okay. Yes. Yes. Sorry. I lost. Archi Sasmana Narchita Kumbho Visuddhatma Visodanaha Aniruddhot Pratiratha Pradyumano Mit Vikramaha. Hare Krishna. Sorry about that. that's all right. Thank you. Archishmanarchita Kumbho Vishuddhatma Vishodhanaha Aniruddho Prathitara Pratyumno Mita Vikramaha. Archishman, he by whose rays of light, Archish, the sun, the moon, the other bodies are endowed with rays of light. Architaha, one who is worshipped by Brahma and other devas, who are themselves the objects of worship in all the worlds. Mm. Kumbhaha, he who contains in himself everything as in a pot. Vishuddhatma, being above the three gunas, sattva, rajas, and tamas, the Lord is pure spirit and is also free from all impurities. Vishodhanaha, one who destroys all sins by mere remembrance. Aniruddhaha, the last one of the four vyuhas, Vasudeva, Samkarshana, Pradyumna, and Aniruddhaha, or one who cannot be obstructed by enemies. Aprati Rathaha, one who has no Pratiratha or an equal antagonist to confront. Pradyumnaha, one whose Dyumna or wealth is of a superior and sacred order, or one of the four Vyuhas. What are Vyuhas, Prabhuji? Oh, Vyuhas. Vasudeva, Samkarshana, Pradyumna, Aniruddhaha. These are the four, Chatuvya Vyuha, Chatuvya. This is the four expansions that come from, the quadruple expansions that come from Balaram. So from Krishna comes Balaram,
from Balaram come these Chaturvyu, 4 expansions, and they've each got different qualities, different aspects of creation that they look after. So, yeah, very interesting actually. If I get a chance, if I find it, I can just share what that is. You carry on. I'll just try to find it. Amita Vikramaha, one of unlimited prowess, or one whose prowess cannot be obstructed by anyone. Kalaneminih Veera Shaurih Shura Janeshwaraha Trilokatma Trilokesha Keshava Keshiha Harihi. Yogini Mataji. Hare Krishna. कालनेमिनिः वीरः सुरः सौरोजनेश्वरः त्रिलोकात्मा त्रिलोकेशः केशवः केशः हरिः. Kalaneminih Veera Shaurya Surajaneshwara Trilokatma Trilokesha Keshava Keshiha Hari. Haribol, I'll try. Yes, Mataji. Kalane, oh gosh, Kalane Miniha Veera Suriha Surajaneshwara Tilokatma Trilokesha Keshava Keshahi Hariha Harihi. Thank you, Mataji. Sometimes if it is hard to read these 2 lines, then maybe you would want to read just the names. Kalaneminih Veera Shaurihi Shura Janeshwaraha Trilokatma Trilokeshaha Keshava Keshiha Harihi. So Kalaneminih, one who destroyed the Asura named Kalanemi. Veeraha, one who is courageous. Shaurihi, one who is born in the clan of Sura as Krishna. Sura Janeshwaraha, one who by his overwhelming prowess controls even great powers like Indra and others. Trilokatma, one who is in his capacity as the inner pervade is the soul for the 3 worlds. Trilokatma, one who in his capacity as the inner pervades souls in all 3 worlds. Trilokeshaha, one under whose guidance and command everything in the 3 worlds is functioning. Keshavaha, by Kesha is meant the rays of light spreading within the orbit of the sun. This is a new meaning for Keshavaha. The other 2 meanings we read earlier was that, of course, he killed demon Keshav. Keshi. and that's how Keshi. he's named Keshavaha. And one who has beautiful kesh, he has beautiful hair. Yeah. So curly hair, like Mother Yashoda describes. Keshavaha. Keshiha, one who destroyed the Asura named Keshi. Harihi, one who destroys samsara, that is entanglement in the cycle of birth and death along with ignorance, its cause. Haribol. Haribol. Verse 70. Kamadevah Kamapala Kami Kantakrutagamaha Anirdeshyavapurvishnur Viro Nanto Dhananjayaha. Kamadeva Kamapalaha Kami Kantaha Katagamaha Anideshya Babu Vishnu Vira Anantaha Dhananjayaha. Amazing. कामदेवः कामपालः कामी कान्तः कृतागमः अनिर्देश्य विष्णुः वीरोऽनन्तो धनञ्जयः. Hare Krishna. Kamadeva Kamapalaha Kami Kantaha Kritagamaha Anirdeshya Vishnuha Viraha Anantaha Dhananjaya. Beautiful.
Thank you, Mataji. Is that the end? Kamadevaha. Yeah, Dhananjaya is the last of the names in this verse. Thank you. Kamadevaha, one who is desired by persons in quest of the four values of life: dharma, artha, kama, and moksha. Kamapalaha, one who protects or assures the desired ends of people endowed with results and desires. Kami, one who by nature has all his desires satisfied. Kantaha, one whose form is endowed with great beauty, or one who effects the anta or dissolution of ka or brahma at the end of Dviparadha, the period of Brahma's lifetime extending over 100 divine years. Kantaha, one whose form is endowed with beauty. Yeah. Also, Kantaha or Kantaha is also Radharani's name, I suppose. Yes, must be. Yes. Beautiful. Yes. Yeah. Kritagamaha, he who produced scriptures like Shruti, Smriti, and Agamaha. Anirdeshya Vapuhu, he is called so because being above the gunas, his form cannot be determined. Vishnu, one whose brilliance has spread over the sky and over the earth. Viraha, one who has the power of gati or movement. Anantaha, one who pervades everything, who is eternal, everlasting, who is the soul of all, and who cannot be limited by space, time, location, etc. Anantaha. Dhananjayaha. Arjuna is called so because by his conquest of the kingdoms in the four quarters, he acquired great wealth. Arjuna is a vibhuti, a glorious manifestation of the Lord. So Arjuna is also a manifestation of the Lord, a great devotee of the Lord, and named after the Lord, because the Lord refers to Arjuna several times during the Gita Upadesh as Dhananjaya. Brahmanyo Brahmakrit Brahma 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 Vivarthanaha Brahma Vibrahmano Brahmi Brahmatnyo Brahmana Priyaha. Brahmanyo Brahma Krit Brahma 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 Vivardhanaha Brahma Vid Brahmano Brahmni Brahmadyo Brahmana Priya. Brahmanyo Brahmakruda Brahma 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 Vivardhana Brahma Vida Brahmano Brahmi Brahma Brahmagnyo Brahmana Priyaha. Hare Krishna. Kanchan Mataji, would you like to go? These are getting a bit tongue twisters. I'll try. Brahman, excuse me. Brahmanya, Brahma, Brahmakta, Brahma Vivardhana, Brahmavid, Brahmanaha, Brahmajanaha, Brahmana Priyaha. Thank you. Well done on trying. Thank you. Brahmanyo Brahmakrit Brahma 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 Vivardhanaha Brahma Vibrahmano Brahmi Brahmatnyo Brahmana Priyaha. Brahmanyaha, the Vedas, the Brahmanas, and knowledge are indicated by the word Brahma. As the Lord promotes these, he is called Brahmanya. Brahmakrit, one who performs Brahma or tapas, austerity. So even the Lord, we are all following some sort of austerity today. Part of Ekadashi, but the Lord, he is the Lord of austerity. He is the Lord of Vairagya, detachment. Brahma, one who creates everything as the creator Brahma. Brahma, being, that is Brahma, this is Brahma. Being big, expanding. The Lord who is known from indications like Satya, truth, is called Brahma. Or Brahma is truth, knowledge, and infinity. Brahma Vibhardhanaha, one who promotes tapas, austerity. And that's why he promotes austerity
to Yudhishthir Maharaj by explaining to him how it's important to observe Ekadashi. Mm. Brahmavid, one who knows the Vedas and their real meaning. Brahmanaha, one who in the form of Brahmana instructs the whole world, saying it is commanded so and so in the Vedas. Mm. Brahmi, one in whom is established such entities such as tapas, Veda, mind, prana, etc., which are parts of Brahma and which are also called Brahma. Brahmanyakaha, Brahmanyaha, one who knows the nature of Brahman. Brahmana Priyaha, one to whom holy men are devoted. Anybody who's a Brahmana loves Lord Vishnu. So the last verse for this Ekadashi, Mahakramo Mahakarma Mahateja Mahoragaha Mahakritur Mahayachva Mahayajnyo Mahahavihi. Mahakamo Mahakarma Mahateja Mahoraga Mahakatu Mahayagya Mahayagyo Mahahaviha. Mahakarmo Mahakarma Teja Mahoragaha Mahakruta Mahayajva Mahayagno Mahahaviha. Hare Krishna. Mahakarma, Mahakarma, Mahateja, Maharogaha, Mahakrutaka, Krutaha, Mahayajva, Mahayajya, Yajna, Mahaviha. Thank you, Mataji. Thank you. Thank you for putting up with me. Yeah, don't be silly. Mahakramo Mahakarma Mahateja Mahoragaha Mahakritur Mahayachva Mahayajnyo Mahahavihi. Mahakramaha, one with enormous strides, may Vishnu with enormous strides bestow on us happiness. Mahakarma, one who is performing great works like the creation of the world. Mahatejaha, he from whose brilliance sun and other luminaries derive their brilliance, or one who is endowed with the brilliance of various excellences. Mahoragaha, he is also the great serpent. Mahakratuhu, he is the great kratu or sacrifice. Mahayajva, one who is great and performs sacrifices for the good of the world. Which is why during the Rajasuya, King Yudhishthir gave him the utmost importance. Mahayajva. Mahayajnaha, he who is the great sacrifice. We perform yajnas for Krishna, but he himself is Mahayajna. He's gone through so many sacrifices to teach us how to be and how to realize the nature of God. Mahahavihi, the whole universe conceived as Brahman and offered as sacrificial offering, Havis, into the fire of the self, which is Brahman. Mahahavihi. Okay, we shall stop there for this evening. Thank you for listening, Hare Krishna, and thank you for the opportunity. Thank you. Any questions for Radhika? Thank you very much to Thank give you. us Yeah, it's really good. give me opportunity to read, and thank you for the mistake to correct. Take it. Prabhuji, one story I want to ask you. Krishna Bhagavan have a mortgage on the forehead in his crown. I'm not sure if I just tell you what I know and then please correct me. There's one more around the Krishna Bhagavan bell every day singing and nearly 1 year, and Krishna Bhagavan doesn't listen. Then the bird Mena came from
Barsona message from Radhika to give to Krishna Bhagavan. But the Moor is crying, and then Mena said, "Why are you crying?" And the Moor said, "Peacock," means like a peacock said, "I'm singing song for Krishna every year, 1 year for every day. He didn't ask me for water either." Then Mena said, "Come with me in a Barsona. Radhika is a really kind heart." And then Mena said, "Just say Radhika, Radhika, Radhika." And then Peacock went with the Mena in a Barsona. And then he's singing like this with the Radhika. And Radhika listened that. She said, "Oh, lovely." Then he complained to Radhika, "I'm doing same thing, but not your name. And not Krishna. Krishna is not listening my music." Then Radhika said, "Just when you go there, just say Radhika, Radhika, Radhe, Radhe." And then he came back to the Krishna Bhagavan well, and then he said, "Radhe, Radhe," he's singing song about the Radhe, Radhe, and Krishna Bhagavan listened that. Then Peacock said, "I'm like singing song for you every day, but when I say Radhe, Radhe, you just come out, listen her name and you come out." Then he tell his story about the 1 year, and then Krishna Bhagavan said, say sorry to Peacock and said, "Again, put your one more page in my Mugar." That's correct? I haven't heard this. And that's not in the scriptures either. Not that I've read anyway. So Why he wears this is because, and this is in the writings of the Acharyas, that they one day he was playing a flute and everybody, especially the peacocks, started dancing, and Krishna was so happy with the dancing of the peacocks, he started dancing with the peacocks as well, and Radharani as well. And at the end, the king of the peacocks came to them and offered Krishna his peacock feathers and asked him, "Please wear this every day." And this is, Krishna agreed to do that because he was so pleased with the dancing of the peacock. Okay. But if somebody is, Krishna will never neglect anybody. That's why I just thinking, but I thought just confusing my keep going in my mind. So that let me ask you, clear my minds and the story as well. That's why. There might be some substance to it, but I haven't heard that. Okay. But thank you to telling me and learn something new today as well. Thank you very much, Guruji and Mataji and everyone, and especially Radhika ji as well. Yeah. Thank you, Mataji. And everybody have some nice Sarat Purnima. Yeah, that's right. So we are starting the Damodar Satsangs. If anybody wants to do a Damodar Satsang, let me know. We're doing it on Zoom. Okay. So please. It's the same number. Same link, yeah. And you can invite your friends, and you can dedicate one evening to yourself, and invite your friends and family, and we'll do the Damodar Satsang like that. When we starting? On Sharad Purnima on Wednesday. Okay, all right, that's good. 7 o'clock, yeah? 7 o'clock. Yeah. Okay, thank you, Prabhuji. Thank you. Thank you. Hare Krishna, Hare everyone. Krishna, everybody. Thank you very Hare much. Thank you, Krishna. Radhika, as always. Hare Wonderful. Krishna.